she grau myit hpyet na, ndai hku na shi jaw shada lu ai. Dai majaw, Abraham hpe mahkra hkyen lajang da yang, dai mahkrum madup gaw, mi Adam kaw na lu sai. Karai Kasang gaw Adam kaw na mahkrum madup lu da sai. Adam hpe ra ai lam hpa mung n nga hkra galaw da ya chyu re. Dai majaw Karai Kasang hte i shi tsan ga ai. Karai Kasang a ga hpe lale ai. Dai majaw Abraham a ten gaw Karai Kasang gaw i mahkrum madup lu sai. Dai majaw Abraham hpe i mahkra hpring tsup hkra hkam la nna hkawm chyu ai ni, shi kaw e shakut shaja ra ai, Satan hpe gasat law law nga ai ga gaw hkawm sa shangun ai. Dai ni nang ngai anhte yak ai, anhte langai hkrai gaw tinang hte seng ai, nkau mi bungli n lu ai bungli yak ai, nkau mi nga shara n lu ai, nkau mi UN kaw rai nna, gade myit mada timung, hpa mung n shaga wa, laika ndai UN kaw sa sagawn ai, shaga wa na ra ai, naw wa la u. Nya ye hpai OPE ma yawng ni, OPE kaw du u, gade na ting shaga ai, tsun yu gaw myit daw na zawn nga wa ai. Dai ni anhte a makam masham ni Karai Kasang anhte hpe shi hte grau mi hkra lajang na re. Abraham hpe galoi mung shi ndai test galaw ai anhte mu ai. Rai timung, Abraham a makam masham gaw Karai Kasang hte galoi mung mi hte rai lam hpe anhte mu ai. Anhte Yesu Hkristu a ten hta anhte bai yu shaloi gaw, hpaw mu lu a ta nga jang, Petru a makam masham hpe anhte Yawhan laika daw 18 kaji 25 kaw ni anhte mu mada lu ai re. Ndai gaw, shi a sape ni a asak hkrun lam hpe anhte yu ai shaloi mung, Yesu Hkristu a hpang hkan nga ai rai timung, langai hte langai a myit mada gaw n bung ai, n bung ai. Ya nkau mi anhte ndai Malaysia kaw du nga ai. Galu kaba sai mungdan jaw ai shaloi, nkau mi gaw hpaji sharin na ni? Nkau mi gaw ja gumhpraw tam na, dinghku hpe tawn pa na ni? Nkau mi gaw, dinghku de na ya kaw na dinghku ran mi sai i, n la lu sai, dinghku de na ni? Nkau mi gaw citizenship lu na i, dai hte i, American citizen ngu hpe grai ra ai i, dai langai hte langai n bung ai. Langai hte langai yaw sha, dai gaw, Yesu Hkristu a hpang hkan nga ai sape 12 kaw pyi naw shai. Langai hte langai a myit mada lam, langai hte langai kaw rawng ai makam masham a yaw sha lam, kaga kaga re ngu hpe, anhte mu lu ai re. Ndai gaw Yesu Hkristu i, Yawhan laika daw 18 kaji 25 kaw nna anhte hti yu wa shaloi gaw, Petru gaw ndai Yesu hpe nyet kau ai ngu lam hpe anhte mu. Yesu grai kam ai sape re, Yesu grai tsawra ai. Petru nan mung Yesu hpe i, kasha rim ai shaloi, Roma hpyen la na hpe kahtam di kau ai hkra shi myit hta ka-un ai, magam yu ai myit gaw. Rai timung, jahtum e ahkyak ai shaloi, Yesu hpe shi nyet kau ai. Dai lam mahkra Yesu tsun da chyu. Hpa majaw, Madu Yesu Hkristu gaw mi lamik kumla galaw hkawm ai i, nat shung ai hpe shapraw kau ai, le kau ai i, shamai kau ai, machyi ai hpe i, shamai ya, mangga kap ai hpe kalang ta shamai ya, sai htaw ai num hpe kalang ta sai htaw ai. Mara lu ai wa hpe mara ta sharawt ai, si ai wa hpe sharawt ai. Dai nnan lamik kumla ni galaw wa shaloi gaw, hero langai hte mung na ni hkan na, rai timung, ya Yesu Hkristu matsan mayan ai na hkoi, jeyang hkrum sai, yawng gyit na zingri hkrum ai shaloi, nang dai wa hpang hkan n re ni ngu shaloi, ngai n re ai, nga sai. N re ai, nga sai. Dai ni ndai hpaw yu ai shaloi, maga mi de, shi a makam masham hpe chyang hting dik hkrum ai zawn, maga mi de gaw, Petru a asak hkrun lam hta, Yesu Hkristu hpa i n hkaw n tai ai zawn re wa shaloi, hpa n lu galaw na zawn re wa jang, shi ndai hpe yen mat ai lam n chye lu ai. Dai majaw, shi a asak hkrun lam gaw shi kasa laika gaw bai hti ai shaloi, mi na hta i hpang hkawng masum shi ap nawng ai lam hpe mu. Hpang shadu i ndai hkye talung ring tai i, dai hte shi hkawm sa, shi sasana hku hpe dai hku galaw ai. Tsun mayu ai gaw i ndai Petru gaw da i shi a makam masham hpe yu ai shaloi, grau nna shi gaw arawng sadang ngu ai hpe n dum htak wa ai. Pa wa i. Madu Yesu Hkristu, ngai hpung de sa re ngu nna, hpa ntsa kaw lam hkawm ai shaloi, shi a baw hku rawt ta, yu dat ai hte i, makau grup yin, shi hkum shi n kam, ya ngai manang ni n lu galaw hpe Shi a nu kaw e hkam sha wa, kanu hku na arawng aya hpe hpyi wa. Tsun mayu ai gaw, dai ni ndai makam masham n rai hte n rai i, dai ni anhte mung gara kaw rawng nga kun? Yesu Hkristu gaw anhte hpe lu karum yang sha, anhte gaw Yesu mungga rawng kun? Jam jau hkrum ai shaloi hta i, anhte Yesu na lam hpe n kam tsun sai kun? Anhte myit yu shara re. Lahkawng ngu na hta i, mu lu chye lu yang hte kam ai makam masham re. Dai ni anhte asak hkrung lam gaw, gaja wa Yesu Hkristu galaw dan ai magam bungli hpe hkrum hkra yang she, i, mu lu yang she, kamsham ai makam masham rai nga ai, anhte myit yu shara re. Yawhan laika daw kaba 20 kaji 24 kaw na 31 gaw, Madu gaw ndai hkrung rawt na i, sape ni hpang wa shaloi, Htawma gaw n kam, n kam. Dan gaw Htawma hpe shaga, wa e, ngai kaw sa wa, nye tang hpe n sawk u, nye a garep nra hte lahpang u hte n naw. Htawma gaw hkang nu yang rai ga, hkang nu yang rai ga. Dan gaw sum e, Madu e, nang rai nga ndai, nga tsun. Dai ni anhte asak hkrung lam hta i, Yesu Hkristu anhte asak hkrung lam gaw lama ma lak rai ai galaw yang she kam na kun? Ya gaw mi sakse hkam ai law nga i, hkyuk kaw na sharawk dat yang hte makam masham hte hpring wa ai i, machyi ai kaw na mai sai wa yang hte makam masham hte lu wa ai. Mi hkalup hkam ai shaloi lu ai n rai. Hkristan shang ai shaloi lu ai n rai. Nang hpe lama ma du hte kayat hkrum yang she lu ai, dai maga de. Dan ndai Htawma mung i, shi nan masawk hkrup yang she, Yesu re ngu hpe shi kam ai, n tsun lu ai. Dan dai ni anhte asak hkrung lam hta mung i, ndai hpe anhte myit yu shara nngai re. Tinang asak hkrung lam kaw lak rai ai lama ma hkam la nu yang she kam ai. Abraham gaw shi a asak hkrung lam hta galoi mung kamsham ai lam tingnyang re ngu hpe anhte mu lu ai re. Masum hta anhte mu lu ai, hpa baw mu lu ai, da na shi a sape ni kaw na langai gaw, ndai Iskariut a anhte re. Yuda Iskariut gaw Yesu Hkristu a lamik kumla hpe galaw wa na lam hpe shi prat sharawng ai. Shi hku na gumhpraw ndai hpe ra nna du sha ai n rai. Yesu Hkristu hpang gade hkan timung, shahkrit shanem ai lam hpe sha mu ai majaw, myit n up wa ai. Shanhte Yesu Hkristu hpe rim dat jang, Yesu ndai gaw kumlang wa na re ngu nna myit pawt ai hkam la ai. Rai timung, rim shangun dat ai shaloi, rim ngut ai hpang mung galoi mung zingri ai, hkam ai. Sai she hkru hkra kayat n hkam ai, dai hte shi bai myit malai ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta mi sa tsun ai, anhte asak hkrung lam a matu, anhte a man kaw i, laklai ai mabyin, sut su hkra lu galaw yang, hpaji chye hkra lu galaw yang, UN kaw na i hkawm sa lu yang she, ngu na i, dai anhte myit yu sha nga ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta i, kasi la na lam, Yesu Hkristu a sasana bungli kaw mu lu ai langai gaw hkaw da nga jang, Roma hpyen du a makam masham re. Luka laika daw kaba 7 kaji 1 kaw na 10 kaw anhte hti yu shaloi, Roma hpyen du langai kaw e, shi a hpyen ma langai machyi nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu machyi masha ni hpe shamai ai ngu hpe Roma hpyen du wa gaw na ai. Dai majaw shi a hpyen ma langai hpe dat dat ai, sa su, Yesu ngu ai hpe shaga su, Nazaret wa Yesu hpe shaga su. Loi kaja wa hpyen ma wa mung sa ai, sa na Yesu hpe tsun, Madu e, anhte a nta gaw du wa hpyet dat ai, nta gaw hpyen ma langai machyi nga ai, naw wa shamai ai, hpa si lu ting n mai sai. Dai majaw Madu Yesu gaw mai sa wa na, gara nta ga ngu she, shang wa shaloi, lam kaw sha matu ya, hpyen ma wa gaw, shi a hpyen du wa gaw kaga, hpyen du wa e, ya, Nazaret wa Yesu hpe shaga wa sai, ya, htu na kaw rai sai, bai sa wa ne, kalang ta bai sa wa, nta de hkum shan, nta de tsep kaw hkum shan, kaja wa ndai hpyen ma mung sa, Yesu hpe sa, Madu e, nang shang na nta, ndai Roma hpyen du wa nta ndai gaw, hpyen du wa tsun yang, nang shang na matu n ring dan ai nga tsun ai. Hpa majaw n ring dan ai ta? Nang gaw mungkan ting a hkawhkam rai nga ai. Ya ngai hpyen jau du hpe ndai hpyen du langai e, Nye a dap kaw e na, hkyen ma langai hpe dung mu wa jang shi dung ra ai na, rawt mu wa jang shi rawt ra, hkawm mu wa jang shi hkawm ra ai na, yup nga n mai. Nye a ga hkum langai hte sha mahkra galaw ra ai. Nang gaw mungkan ning hpe madu da ai hkawhkam wa re ai. Dai majaw, nang nang de du hkra n sa ra ai. Dai kaw na mai u ga ngu jang, nye hkyen ma ndai mai nga re, ngu na sa. Nanhte ndai Yesu Hkristu gaw shi sape ni hpe kayi di na, Yuda masha ni gaw ndai ram kamsham ai, n mu ga ai. Roma amyu a makam sha, nang n sa ra ai pyi, nang na ga hkum mi hte ndai mai na re, dai ram hkra ga, let rit pyi, ndai ya nang sa mu ai hku n re ra, nang na ga hkum mi hte, Yesu Hkristu ga sha hte dat e ta, shaloi jang nye a hkyen ma ndai mai tsai wa na ra ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam pyi, Yesu Hkristu hpe kamsham ai degree grai n tsaw hkra lam hpe a lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrung lam hta anhte ra nga ai lam hpe i, ra galaw nga ai lam hpe, Yesu Hkristu gaw ga hkum mi sha anhte na ga, Madu e, nang ga hkum mi sha tsun dat, Roma hpyen du sai. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu hpe nta, bungli shangun ai, Madu e, ngai ya, ngai hte hkawm sa na re, ngai hpe lam woi u, ngai hpe makawp maga re u. Nye makau kaw na gara de hkum sa i? Gara de hkum sa, dai ni tup ngai hte rau nga. Manang kaw sa na n ra, htingbu hkum ta i? Tsun yu gaw, Yesu hpe ra na langai anhte lang ai. Dai ni ndai hpyen jau hku wa gaw dai hku n re. Nang tsun dat jang mahkra hpring tsup na re ai. Dai ni anhte a kamsham gaw, n mu lu ai hte nga ai ngu ai myit mada lam hte kamsham ai makam masham hpe shachyat nga ai. Hpang jahtum hku na yu ai shaloi gaw, dai ni makam masham kasi la na hpe shagrit shanem ai, ap nawng ai, daw jau ai hte. Dai wa ndai, Hebre laika daw 11 kaji 24 kaw na 29 du hkra, kasa Pawlu gaw ndai, Mawshe a lam hpe, Mawshe gaw, lani mi na ten hta e, Hparaw hkawhkam byin na wa, dai ten hta Egutu masha ni grai rawt jat lu kaba ai. Dai ni na hku na jang, American tamada i, Obama tai wa i, Obama arawng aya hpe hkam la na wa ai. Rai timung, shi a amyu masha ni hpe Karai Kasang gaw lanawn lakawn ai, Karai Kasang Hkanan mungdan jaw na ngu hpe shi n chye, gara kaw e chye, kaji ten kaw na dai kaw kaba wa, hkawhkam mung kaw kaba wa ai wa i, Karai Kasang jaw ai mungdan ngu hpe shi n chye. Ndai amyu masha ni hpe Karai Kasang shalawt na ngu hpe mung shi n mu ga, gara kaw mung n mu shi ga, rai timung, kanu tsun ai ga hte maren shi Karai Kasang a ga hpe madat, dai gaw, mi sha tsun ai hte maren, mu lu ai hpe, mu lu ai lam byin wa na re ngu hpe kam ai makam re ai. Sum e shi amyu masha ni hte shi rau nga ai, shi amyu masha ni hte shi woi, shi amyu masha ni a matu shi hpe hkawhkam wang kaw nna, Egutu myi ya htu kaw nna le, sagu rem ai, nam li hkan yup ra, mari prat kaw galen ra. Dai majaw dai ni, Mawshe a makam masham gaw, shagrit shanem ai, shi hkum shi mahkra tawn kau ai. Shanhte Yesu Hkristu gaw ndai, shi sape ni hpe, ngai kaw hkan nang na wa gaw, shi hkum shi nyet kau ai rai u ga. Shi hkum shi nyet kau ai ngu gaw, shi a arawng aya mahkra hpe tawn kau. Shanhte Petru hpe shaga ai shaloi, Petru gaw shi gaw, ngai di naw zing na i? Nga hpan ai, pai naw zing na. Ya jang hpan e nga, nta de bai wa na, nga naw sa dut yu ai Petru. Hpa Yesu Hkristu nga grai law hkra jaw ya shi, nga naw sa dut lam yu. Ni anhte mung ni ndai, Karai Kasang a magam bungli hpe i, amyu sha ni a lam ya, Karai Kasang a sasana bungli hpe ap nawng na lam hta i, anhte hkyen lajang ra ai hpe sha anhte mu naw tawn na hku. Petru gaw, Madu e, ngai nga naw sa dut la na, nta de naw wa shada ga na, n rai u ga, ya jang hkan nang. Majaw, Mawshe a asak hkrung lam gaw, kalang ta shi, shi a arawng aya mahkra hpe tawn da let hkan nang, dai gaw, ap nawng ai makam masham yu. Dai majaw, dai ni nang ngai anhte a makam masham hta i, Yaku a makam masham hte maren, makam masham hta magam bungli n lawm yang gaw, dai wa a makam masham gaw chyasi rai nga ai. Dai majaw, daw jau ai ngu ai anhte du ra, nang shara ni kaw sha pyi daw jau ai. Sara mi kaw sha pyi ang kau lu ra. Magam bungli hku na n lu ang nawng rai jang, hkam shi hku na sha pyi ang nawng ra. Shara ra, jut shara ni kaw, anhte gaw ap nawng ai ni rai nga ai. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai, shinggyit langai kaw na n lu langai rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ningsin gaw, galoi mung Yesu a ma de sit hkyang let, shagrit shanem ai hte daw jau ai, galoi mung myit mada shara tawn lu ai makamsham rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang a man de pyi, galoi mung kamsham ai myit hte sit hkyang let, anhte myit mada lam hte shung lam hte htaw gap sa wa ga nna, mungga hpe sa mu hpe, hkam la ni gaw, Karai Kasang shaman ga.